Te whakahau a Pita Sharples kia pōti te iwi ki te Rōpū Tōrangapū Māori kia hoki atu anō ai rātou ki te Whare Pāremata me ngā tūranga o roto i te Rūnanga Minita. I manurewa te Minita i ngā take Māori e whakarewa ake ana i tāna pakanga mō te tūru o Tāmaki Makaurau. E rua ngā mahi a Pita Sharples, he whakatairanga i a ia anō me te whakatere i tētahi kaupapa here. So today I will be launching some policy which I've already heard over the radio driving here and sounded quite good actually. I took a few notes down as well. He ngahau tana wairua, engari he mārō tana kauhau. No other party including Labour or Mana, is 100% Māori. Hei tāna ko te Pāti Māori anake te rōpū e pīkau ana i ngā kaupapa Māori. So a vote for the Māori Party is a vote for the seat at the table. Your Māori Party has been able to relinquish, to get out of government $620 million which we have spent on things Māori. Nā reira he maumau wā te pōti mō ērā atu o ngā rōpū. Koinā tā Waihoroi Shortland, koia kei te tū ki Te Tai Tokerau, kei te piki haere te tautoko mōna. There is nothing that Hone is going for now that he didn't have when he was a member of this party. E ai ki ngā tatauranga ā-marae. The Māori vote is quite volatile. E 70 ōrau ngā kaipōti e whakaae ana kua whai hua te noho tahi a te Pāti Māori ki te kāwanatanga. You got a new name in Parliament. Oh, my name's Moma. It stands for Minister of Māori Affairs. So I saw this Moma, who the hell's Moma? You know, around there on, written down, go to Moma, take it to Moma, Moma here. And I realised uh, that was my name. And then... Ko te whakahau a Pita Sharples, me whakarerekē te tari ture me ōna pānga, nō te mea ko te Māori kei te raru i a ia. You imagine you've been out of circulation for 10 years, you don't know how to cross the road anymore. It really is hard. And so these institutions, which was our dream, we now have the first two established, and it's run by Māori for Māori, so that they won't go back to prison. Engari ko te Minita o ngā Take Ture tērā e whakahē ana i ngā whakawhiu a Pita Sharples. Heoi, ki te eke anō a Nāhinara hei kāwanatanga, i te āhua nei i tēnei wā, Ko te Pāti Māori anō tērā ka noho ki tō rātou taha. Ngāhuia Wade, Te Karere.